curhat cik mak. Betul. Awak dapat orang semando mak. Dari rumah mak awaknya menggadang-gadang saya. Rumah tu alumado balinyo lah mak. Tapi nya menggadang-gadang saya. Oi orang semando. Awak orang datang ke korong orangnya. Hidup masih menompang. Alu membali rumah sorang awak ledo masih menompang di rumah mintuo. Tapi kemana tak? Kalau awak orang menompang ko pakailah sopan santun seketek. Tahu batarati, tahu raso jo pareso, tahu sopan jo malu atu na nampe di Minangkabau. Ika lo modeko naik ke korong kawan go nan salah korong sinan rumah. Nya kecen dak nya jajai dia mamak sinan kan naik ke korong orang. Salah mamak orang semando de orang jadi pai babini yo pe babini se kerajue cik nyoti menjalang pe babini dak nya jajai de mamak dot. Dak baterati naik ke korong orang. Dak ado raso jo pareso, dak ado sopan jo malu. Nan bini dan kecian kakau ya. Kau kakau nan bini nan punya laki nan kadang-kadang saya dari rumah. Kau ajai laki kau. Jangan dek karena cinta dek takut kenya caren anak ela banyak. Lah pasti lantiangan sih dari rumah awak adipadian se. Tangguang lo doso dek kau ko. Badoso kau kayak induk kau jadi Kau padian se nyoba katuinyo dari rumah buatan ayah induk kau. Jadi kalau awak Minangkabau ko yo banyak aturannya sana. Banyak budaya nan harus awak ikuti. Aku lama nompang di rumah mintuo. Idak lo batarati. Atu namoy awak dak tahu jo ampe rumah. Raso pareso sopan jo malu dak ado le. Kalau itu nan lah dak ado le nan taraso di badan wang tu buyuang alah mek katanya ayo. Awak lah dia teh korong urang lah menjadi ayah urang. Seharusnya awak kami didik anak awak aku tata krama ko. Raso pareso ko sopanyo malu ko. Iku sedangkan ayah au terati di rumah ko. Aba anak kau terati le. Jadi koko bukan dak ado iyo ado. Jadi jadian lo konten ko sebagai kalian banci kalian jangan. Koreksi se diri elo peluan parangai. Kok yo mode tu parangai awak di peluan se parangai tu boleh sayang orang kawak.